Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗн тӗп тухтӑрӗпе Станислав Николаевпа вара республика Пуҫлӑхӗ сывлӑха упрамалли тата сиплемелли майсем пирки калаҫрӗ. Ҫулталӑкра 7238 операци. Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрне республика тулашӗнчен килекенсем те йышлӑ. 80% ытла. Чӑваш Енре пурӑнакансен те операци тутарма черетре нумай кӗтмелле мар. Единая Россия парти председателӗн Дмитрий Медведевӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки те калаҫрӗҫ тӗлпулура. Унта килсе 7000 яхӑн ҫын пулӑшу ыйтнӑ. Ытларах коммуналлӑ хуҫалӑхпа, социаллӑ ҫӑмӑллӑхсемпе, ҫулсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене уҫӑмлатасшӑн пулнӑ вӗсем.